Hello, everyone. We are somewhere in Lagos State where our brother High Chief Aloysius Ikegwuonu Ebubechukwu Uzo, Bishop Ozubulu, bought a property. When this young man came to take possession of his property, he met so many Nigerians, so many Togolese, so many African people who are living in this land. They are managing themselves here. They built many houses with woods. That's kpako house, the way we call it here in Nigeria. And when he came, a lot of people advised him on what to do, how to drive them away, how to chase them away, because it is right. Ọtụtụ ndị tụrụ m alo ka eje kpọta ndị army, ka a kpọta police, ma ọ ka akpọta ndị akpụ obi ka e wee chụpụ ha. He gave them 1 month notice to vacate. 1 month later, he came back and they are still here. What can this man do to vacate these people? M wee sị, kama ụmụ nwaanyị a ga-akpọ ụmụ ha ga na-akwụgharị n'ilo, na-akwa akwa arịrị, na-atụ arịrị dị iche iche, ka m rụkwara ha ọrụ Ebechukwu Ụzọ Foundation, ka m nye ha ego zuru ha ije kwụọ ụgwọ ụlọ. Eso m kpaa ogbenye, nne m na nna m kpara ogbenye ọtụtụ, so ama m family m si na-ewepụta. A lot of people were advising him, but he said he can't have what he called Ebubechukwu Uzo Foundation, where he helped a lot of people, and he will now come to a property he bought and chase people away. What he did was to call them and blessed them with huge amounts of money for them to vacate peacefully, gently, quietly. That's why you are seeing them, they are packing all their things. They lose everything. They can't lose everything. They lose am now. Baba, they lose. Don't follow them. You are Sa takalmi. Sa takalmi nake. Ga wani ɗaki hada kwado. Wancan ɗaki hada kwado wanda za ka kulle. You dey sound. Odogwu, you don collect the place o. You see as everywhere dey clean. They don take over like this. Na to sanitate everywhere. You dey hear me so? What remain now? So clean the environment. Na money be that. When we clean the environment, so everybody, tomorrow we can lock the place. When everybody move today, so we can clean the place and burn it. Final. Young kids. Everything dey comot today. By the grace of God. A lot of people, they have moved from this place to block houses. Some have left for different states. But the good thing about what he did was, instead of using this money to call police, to call army, to call other security agents, to do other things he may do with his money, he decided not to do it that way than to use it to bless these people. Also prayed for them, advised them, and pray that God will bless them. That's how he did. So we say a very big thanks to Ebubechukwu Uzo, Bishop Ozubulu. But let's hear from the people who are still here that are packing their things to confirm if what we are saying is real. Good afternoon. My name is Azan Obafemi Abayomi. I want to say a very big thank you to Bishop for what he did. At least for what he did to everybody in this place. He tried. And it's very rare before you can see a better person like that to do such a thing. Make things to look very comprehensive, not only complete fake. Everything is looking very nice. What he did is very nice. So I'm saying glory be to God, the way he said to everybody, and everybody live in peace. I want to say a very big thank you to Bishop, because wetin that Bishop do for me, and nobody don do am for me since I was born and brought up in Lagos. Baba bless me wey be say I still put my pikin for school, I still go rent a place. Who go fit do that kind thing for Lagos? Eh? But that man, may God dey bless am. Anything wey he put him hand, he go dey flourish, he go dey do exploit. So that any day when he see us again, he go still do more than that. May God bless him in Jesus' name. And we wey dey do for us, may God still let us, people wey get sense among people wey help so, make dem still use their money do better thing. Because I know say this money wey he give everybody so, nobody expect am, and this money will go a long way for many people life. Do you know how many people he gave that money? We talk about Igbo, Yoruba, Hausa, Ghanaian, Togo. May God bless that man. Amen. Because I never see anybody like that o. Na person wey be say you know your matter, na you know your matter. Because I'm hearing about him before, but I met him. It was so different by what I'm hearing now. I never knew that we can have such a man in Anambra State doing such a thing. We have a lot of big men in Anambra State who claim to be a big man, who claim to be a chairman, but nothing is showing about, nothing to show about. They have their big men, they only think about their family, and you know, without looking at other people. But when you talk about a rich man, a rich man is someone who take care of a privilege, a less privileged. Name is Alhaji Adamu Aliyu, SSA Environment, Amuwo Odofin Local Government. I've been in charge of this place before now. I thank God Almighty because I thank Bishop. What you have done for here, I believe before, what people are pushing, making go bring soldier, police to come and pursue everybody here. As the man of God, you come bless everybody. May I pray for him. The millions what he take and give us, my God bless him with the trillions. My God bless him and protect him and his family. I am Alhaji Abubakar, the secretary to Hausa community Amuwo Odofin Local Government. I am here on behalf of our overall Sarki that manage this community as a leader. He sent me to sincerely appreciate the effort, the tolerance, the help, the assistance that Bishop did as a man, that Bishop did as a leader, that Bishop did as a somebody that God touched his mind. We believe if Nigeria can produce such a person, Nigeria will forge ahead that way forward. To manage a less privileged like this, giving them that amount to relocate, it's a proud. It's not a small task. So, Sarki sincerely send me to thank Bishop as a person. Thank you very much. I am still Mazi Ifeanyi Nwosu. Onye ije.